Andre väiksel õhtusele jalutuskäigule. Siis minna Starferiga sõitma. Et siis näha õhtus Hongkongi linna, mis peaks kuskil paari tunni pärast oma tuled põlema panema. Siis peaks kõik kooned väga coolid. Lähme otsime ajas. Ei. Starferi pileti ostetud, mis maksis 25 Hongkongi dollarit. See on kuskil 25-30 senti ja selle eest me saame päris ringe sõidu. Siin näete, on lihtsalt wow! Ja see on lihtsalt imeline. Seda pärast ma arvan, tasub siia tulla. Soovitan kõige. Väljas on üli mõnus. Soe on väga ilus, kõik hooned juba põlevad, aga kuskil poole tunni pärast peaksid minema ka meie laserid ja täisvärk. See valgus juba pilt, et vaatab siis, kuidas sisse olukord välja näeb. Praegu on umbes sõike. No Siim, mis teoksid? Hetkel ootan, et valgus vaad läheks rohelmiks. Kuidas muidu olustik on siin? Olustik on sõike mõnus, mis soe. Kraade vist on kuskil 30 liigi või olgen pakkuda? Arvata võib, jah. Jah, aga ilus on ja väga hästi, hästi soe. Are you ready? Ma ei tea, me ei oleme valmis igal juhul. 9, 8, 7. See on nagu 6 aastat. 5, 4, 3, 2, 1. No. Õhtune Hongkong ja elu igal kord käib.